Tapi nyan fadilat. Bék gadôh pokok, tanyoe ka keu tabeuet Waqiah, tabeuet nyan mantong, surat Al-Muluk mantong. Sementara seumayang tan. Puasa tan. Bék nyan ilée, pokok ilée beuleungkap, óh lheueh nyan baru taseutôt fadilat. Ya. Ya, baru taseutôt fadilat. Di pokok ilée phon. Ya, boh meunyoe ngon nyan meurumpok deungon ibadat nyang teutinggi lagée miseue tabeuet, tajak meurunoe iéleumé agama, kan leubeh lom mudah. Ha, leubeh lom mudah. Geuceuritakan bak binéh kitab ureuëng nan nyoe, Furu' Masail Tajawo. Ha, geutuléh bak binéh kitab nyan, na hamba Allah di dalam kuburnya, mereka berlezat-lezat dengan membaca surat Al-Muluk, karena di dalam udeb geumeugadôh deungon nyan. Ya, geumeugadôh deungon surat Al-Muluk. Maka di dalam kubur, gobnyan menyibukkan diri berlezat-lezat dengan membaca surat Al-Muluk. Apa di antara jenis-jenis amalan ibadah yang dapat membuat kita mudah meninggal dunia? Dan kemudian, apa amalan yang sehingga watée sakaratul maut tidak sakit? Nyang pokok ilée, nyang wajéb peubuet mandum, nyang hareuem keubah mandum, nyang pokok ilée. Lheueh nyan baru mita fadilat. Nyang peurtama, nyang paleng pokok, bék fadilat ilée. Nyang geupeuwajéb lé Allah Taala, peubuet mandum, bék keubah. Keumudian nyang geupeuhareuem lé Allah Taala, bék tapeubuet, takeubah. Ka lheueh na pokok, baru tamita fadilat. Di antaranya, ya, geutuléh di dalam kitab, barang siapa yang tiap hari atau tiap malam membaca surat Al-Muluk. Ha, tiep malam baca. Atau tiep uroe. Ha, tiep uroe baca tiga, atau tiep malam tiga. Sepanjang hidupnya demikian, Allah akan memudahkan di saat dia mati dan Allah membebaskan dia daripada fitnah kubur. Teuta-éh dalam kubu, ha, hana lé geusoai. Ha, ureuëng nyang mulazamah deungon surat Al-Muluk. Ha, tu di antara 40 boh golongan nyang geutuléh oleh Imam Qurtubi, meunyoe hana salah. Imam Qurtubi geupeutaho 40 boh golongan ureuëng nyang aman daripada fitnah kubur dan mudah di saat sakratul maut di antara 40 boh nyan. Tapi nyan fadilat, bék gadôh pokok, tanyoe ka keu tabeuet Waqiah, tabeuet nyan mantong, surat Al-Muluk mantong. Sementara seumayang tan. Puasa tan. Bék nyan ilée, pokok ilée beuleungkap, óh lheueh nyan baru taseutôt fadilat. Ya. Ya, baru taseutôt fadilat. Di pokok ilée phon. Ya, boh meunyoe ngon nyan meurumpok deungon ibadat nyang teutinggi lagée miseue tabeuet, tajak meurunoe iéleumé agama, kan leubeh lom mudah. Ha, leubeh lom mudah. Geuceuritakan bak binéh kitab ureuëng nan nyoe, Furu' Masail Tajawo. Ha, geutuléh bak binéh kitab nyan, na hamba Allah di dalam kuburnya, mereka berlezat-lezat dengan membaca surat Al-Muluk, karena di dalam udeb geumeugadôh deungon nyan. Ya, geumeugadôh deungon surat Al-Muluk. Maka di dalam kubur, gobnyan menyibukkan diri berlezat-lezat dengan membaca surat Al-Muluk. Ya, nyan ban. Óh lheueh nyan, ha, inan lam kitab nyan lom na geutuléh, dikala dibaringkan seseorang di dalam kubur, kemudian datanglah surat Al-Muluk itu menyelimuti badannya. Di saat datang Mungkar wa Nakir, han leupah geuteumayang. Karena dipadok, dihalangi oleh surat Al-Muluk tersebut. Ha, sehingga geukheun oleh Mungkar wa Nakir pada surat Al-Muluk, "Silakan engkau berangkat kepada Tuhan engkau dan engkau meminta hajat untuk sahib engkau ini." Nah, tapi nyan fadilat. Fadilat. Ha, payah beuleungkap nyang wajéb ilée. Ya, nyang geupeurintahkan akan sebagai peurintah wajéb bék takeubah, nyang hareuem bék tapeubuet, barô lheueh nyan taseutôt fadilat. Bék awai taseutôt fadilat. Ha. Tanyoe jinoe biasa awai seutôt fadilat. Meunyoe pakat meuratéb, peugét halkah zikir kok ramé ureuëng. Ban pakat beuet ka tinggai lapan. Di awai seutôt fadilat jih. Ya, nyan meunyoe tapeugét, ya, zikir akbar, masya Allah ureuëng. Kok brat ramé. Ban tapeugét beuet tinggai ju 17 droe. Di awai taseutôt fadilat, nyang pokok takeubah.